iawn i chi. Chi wedi gwrando ar Andrew a Gwyn yn siarad fyna. Yr un neges sydd â fi fel rhiant yn y sir yma, symudodd i Sir Gar yn dod o Geredigion yn wreiddiol. Symudodd i Sir Gar 9 mlynedd yn ôl. O ran o'n hlantu, maen nhw wedi cael addysg arbennig, addysg cyfrwng Gymraeg. Wi yn poeni nag oes digon o blant y sir yn mynd i addysg Gymraeg a ddim yn gwybod yr rhinweddau sydd yna o gael addysg Gymraeg. Mae rhywbeth hollol bositif yw ac nid y term anddymilol yna i ni'n ei glywed bod yn cael ei wthio lawr corngyddfe bobl. Nid yna'r Gymraeg. Mae gymaint o plant sydd wedi bod ar faes y Steddfod yma yr wythnos yma o Sir Gar yn perfformio. Maen nhw wedi elwa gymaint o wneud hynny trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. Mae yna rieni allan yna sydd ddim yn gwybod beth yw'r manteision, sydd ddim yn gwybod i bod nhw'n dyblu i tebygolrwydd o gael swyddi trwy gyfrwng Gymraeg, i bod nhw'n ehangu i gorwelio nhw. Mae eisiau i bob rhiant i gael gwybod, a mae eisiau ffurflenni, pan bod y ffurflenni i ddewis ysgolion yn dod, mae eisiau bod y Cyngor Sir yn datgan yn glir beth yw'r rhinweddau, beth ddylen nhw o fod ni gael o addysg Gymraeg a pam y byddan nhw yn elwa o gael addysg Gymraeg. Hefyd, dwi'n falch iawn o glywed y bydd yna amserlen i weithredu yr argymellion yma. Llongyfarchiadau mawr i Cyngor Sir Gar a mae'n arwen i tuag at hyn. Chi sydd yn arwen y ffordd nawr, ond efallai gweithio chi hefyd, peidwch ag anghofio bod bobl ar lawr gwlad yn Sir Gar, bobl sy'n ffrwdfrydig dros y Gymraeg, bobl sydd wedi teimlo i'r byw ar ôl clywed canlyniadau'r cyfrifiad diwethaf yna. Mae yna gannoedd y bobl, mae yna bobl fan hyn heddi, mae yna gannoedd y bobl ar lawr gwlad yn Sir Gar sydd yna i'ch helpu chi. Heb swnio'n ormodol bod David Cameron, bod ni gyd yn mewn yn hyn gyda'n gilydd, ond mi ydyn ni. Os ych chi eisiau help, gofynnwch chi ni am yr help a mi ddown ni ato chi i'ch helpu chi. A pob lwc i chi gyda hynny.